Saya mulai lagi graji bersama Romel. Pakai mesin dinamo 5 HP. Sehari karya main basic mebel, bikin konten gaji kita bikin sendiri, produksi sendiri, mulai dari roda. Ini kita pakai roda diameter 60, kita pakai dinamo 5 HP di hybrid sama diesel solar. Kalau pas mati lampu ngraji luar, kita bisa gunakan dieselnya. Masih dengan project 612 bahan kusen. Kali ini kita ngerjakan proyek rumah subsidi 64 unit. Ini kayunya. Kali ini kita tidak pakai otomatis, jadi otomatisnya cuman dinaik turun. Untuk jalan kita tarik, ringan banget, jadi dia jalan sendiri. Cukup satu operator bisa ngabisin kayu. Hemat karena kita pakai listrik. Efektif karena kalau kita butuh sewaktu-waktu kita tinggal graji.
turun otomatis. Untuk dinamo suaranya lebih ramah lingkungan, terutama untuk lokasi yang tengah kampung. Alhamdulillah udah dari 2012 kita pakai benso horizontal. Kita produksi sendiri waktu itu, sampai sekarang inovasi sampai ini kita pakai yang otomatis. Cocok untuk semua jenis kayu jati, mahoni, akasia, biasa potong. Ini hasilnya 612. Gimana hasilnya? Mantap. Mulus. Stabil, mulus, halus, lempeng. Lanjut guys. Semangat. Ngunci kayu biar raubah.
Kita terinspirasi dari WB 2000 buat Wizard. Nah, 2012 kita bikin pertama. Alhamdulillah sampai saat ini oke, bagus sekali untuk produksi. Efektif dan efisien, hemat. Masih project 612 bahan kusen. Ini sebagian yang sudah jadi seperti ini kayunya, hasil jadinya. Bisa untuk belah kayu jati, mahoni, akasia, juga berbagai kayu keras lainnya. Somel, benso horizontal, cukup satu operator. Diperhatikan adalah tanggem besi, jadi nanti hati-hati. Paling akhir kita tidak pakai tanggem, katokan saja.
pastikan hanya sedikit yang terbuang. Sisanya bikin papan. Mantap. Hasilnya mantap, Dapat Lir. banyak. Lanjut dihabiskan. Putih loro. Kita mulai lagi. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.